Nobyembre 8, 2025, Sabado han ikakatluan kag usa nga simana han katuigan. Nga nanatan ebanghelyo yan ang adlaw, kinuha didan ebanghelyo sumalakan San Lucas kapitulo 16, bersikulo 9 tubtub ka 15. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo sumala kan San Lucas. Nagsiring Jesus sa mga tinun-an. Susumatan ko kamo, gamit hin manggad nga kalibutanon hin pagkabig hin kasangkayan. Basi kun maubos na an manggad, kakarawton kamo didto handayon nga urukyan. Adton kasasarigan hin gudti nga butang, kasasarigan man liwat hin dagko nga mga butang. Adton diri tangkod hin talagudti nga butang, diri liwat tangkod ha mga dagko nga butang. Sanglit kun diri ka kasarigan hin pagdumara hin manggad nga kalibutanon, uunan-on hin pagtapuri haimo hin matuod nga manggad. Ngan kun diri ka kasarigan han mga butang hin iba, hin uman in mahatag haimo han imo kalugaringon nga mga butang. Waray surugoon nga mauuripon hin duha nga agaron. Kay mahinanabo nga iya pagdudumtanan usa ngan paghihigugmaon niya an ikaduha. Magmamatinumanon hiya han usa ngan pagtatamayon niya an ikaduha. Diri may himo nga dunganon in pagserbihan Dios ngan han kwarta. Hinbatian han mga Pariseyo ini nga tanan, ngan gintinawaan la nira he Jesus. Kay makisalapi hira, nagsiring Jesus sa ira. Amo kamo ang nagpapakamatadong atubangan han mga tao, kundi maara man Dios han iyo mga kasing-kasing. Kayan giniisip nga mahal hinduro han mga tao, waray la pulos sa atubangan hiton Dios. An ebanghelyo han Ginoo, pagdayawon ka Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo. Ini nga aton ebanghelyo yan ang adlaw, in ginpapahinumdum kita nga hikita nga tanan tinapuran hiton Dios. Tinapuran kita hiton aton agaron an makagarahom nga Dios. Ngan iton pakiana ngan angay naton pamalandungan ngan pangadian niya na amo iton pakiana nga ano ba nga kita nga klase hin tinapuran or katatapuran ba kita nga mga tinapuran? Katatapuran ba it aton mga pulong? Katatapuran ba it aton mga buhat? Katatapuran ba kita nga klase hin tawo? Mga kabugtuan nga tanan nga binuhat han Dios igintapod ha aton. Diri hikita iton tag-ada, diri kita hiton agaron, pero ikita an gintuinan ng Dios hini nga magtimangno hini nga tanan nga mga butang. Diri naton pagdiyuson iton mga ginhimo, kundi aton pagdayawon an naghimo han nga tanan. Ngan ayaw naton abusaron ini nga mga butang ay gintapod la ha aton. Ayaw naton higugmaa iton mga hinatag, labaw hiton aton paghigugma han magharatag. Ngan dida liwat han aton ebanghelyo, in ginpapamalandong kita mahiunong hiton kwarta o karikuhan. Hinumdum kita nga iton Dios diri aringit hiton riko, labi na gud kon ginkurian iton kwarta. Pero mga kabugtuan, iton Dios diri na upayan kun hikita diri naton ginagamit hin maupay it aton karikuhan. Kay bisan iton kwarta o karikuhan igintapod la hiton Dios sa aton. Iton iba nga tawo nauuripon hiton kwarta. Sanglit nakakapaglimbong, nakakapagbuwa, nga nakakapagbuhat hindiri mga magupay nga mga butang tungod la kay karuyag nira nga dumamo iton ira karikuhan. Lugod mga kabugtuan, ibaro kita pagpasalamat hiton Dios kun may mga grasya ngan bendisyon ngan mga kaupayan nga aton nakakarawat. Gamiton naton ini nga mga bendisyon hiton pagbulig hiton aton igkasitaw. Oo, dako iton gamit hiton kwarta, pero mga kabugtuan may mas importante nga mga butang kaysa hiton salapi. Sugad hiton paghigugma
sugad hiton kaluoy, sugad hiton kamurayaw, kay diri iton kwarta ngani iton nagkakaurusa hiton usa nga pamilya o nagpaparigon hiton usa nga komunidad, kundi iton paghigugma, pagitapod-tapod, pag-iintindi hiton tagsa-tagsa. Diri unta naton himuon nga usa nga agaron iton kwarta, kay ini tikang ladaman hiton Dios, tikang hiton iya ka maupay ngan ka mahinatagon na aton nga tanan. Sanglit mga kabugtuan iton aton pagampo niya na nga hikita maging simple kita ngan hibaro kita makontento kun ano iton higinahatag ha aton hiton Dios. Hibaro kita pagpapasalamat ha iya bisan ha mga gudti nga mga grasya ngan bendisyon nga aton nakakarawat adlaw-adlaw. Ayaw kita hingalimot nga kun aada ha aton iton Dios, aadi naliwat ha aton iton nga tanan. Amen.